Алчидӕр, ӕнӕмӕнг, йӕ царды фӕндагыл цӕугӕйӕ цавӕрдӕр рагон дзаумӕттыл фембӕлы. Фӕлӕ сӕм йе ргом нӕ здахы, нӕ хъуыды кӕны, кӕдыккон у ӕмӕ цы дуджы историйы ӕвдисӕн у. Афтӕ иу бон Зилгӕйы бӕрӕг кодтой Бӕтӕгаты Моргуаты Тамарӕйы 101 азы. Хӕдзар адӕмӕй байдзаг, фӕлӕ уыцы ӕмызмӕлды мӕ цӕст ӕрхӕцыд рагон агридурӕй амад хӕдзар ӕмӕ къулдуарыл. Уый мын ӕфсон фӕцис ногӕй Зилгӕмӕ ӕрцӕуынӕн ӕмӕ бӕлвырддӕр Тамарӕйы бинонтӕ чи уыдысты ӕмӕ йӕ чызг Бӕтӕгаты Зоя ныр дӕр ма цы хӕзнатӕ хъахъхъӕны, уый базонынӕн. Гыццыл фалдӕр уыди сӕ цӕгатӕй зӕгъон висы мӕ уыдысты ӕртӕ фсымӕры мӕ дыууӕ хойы Моргуатӕй. Сӕ хистӕр хуынди Габо, Умар ӕмӕ Ахмӕтер. Ахмӕт уыди мӕ мады фыд ӕмӕ уже, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр дзы бинонтӕ куы хъуыддаг куы бакодта, уӕд хицӕнтӕ кӕнын райдыдтой, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ уыдысты, стӕй алчидӕр дзы йӕхицӕн, ӕвӕццӕгӕн, къуым арӕзта, зӕгъон, ӕви ӕгӕр растдӕр куыд зӕгъон, нӕ зонын. Ӕмӕ уӕд мӕ мады фыд хӕм скодта, хӕцы зӕхх райста ӕмӕ хӕцы хӕм скодта, кӕнын райдыдта хӕдзар. Уӕд ын бинонтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕма уыдаид? Уыди, бинонтӕ йын уыдис, уымӕн ӕмӕ мӕ мадӕн уыди хистӕр хо, ӕмӕ херыл иу 19 азы цыди, афтӕ амарди. Ӕмӕ хер кӕдӕй скодта, уый нӕ зон. Хер ам амарди, по-моему, уый дӕр ацы хӕдзары. Ӕмӕ афтӕ куы райсӕм, уӕддӕр, кӕд ын бинонтӕ уыдис, уӕддӕр дӕ мадмӕ гӕсгӕ, кӕд йӕ 100 азы сӕрты ахызтис, уӕд хӕдзарыл 100 азмӕ хӕстӕг уӕддӕр цӕудзӕн. Цӕудзӕни, уымӕн ӕмӕ 37 азы хабӕрттӕ зӕгъгӕ кӕй хонынц, уым мӕм гӕххӕтт ис ӕмӕ йӕ 30 азы реабилитировать скодтой, херӕй банымыгътой, уыди сӕм дуканитӕ, куыройттӕ. Амал кодтой мӕ цӕрӕг хӕдзар уыдысты мӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс, ныммудзгӕ дӕр кодтой, мӕ афтӕмӕй банымыгътой мӕ 6 мӕйы фӕбадти. Стӕй вот 30-й азы рауагътой, реабилитировать ӕй скодтой 20 апреля. Ӕмӕ хер уже цардысты вот ацы хӕдзары. Йӕ мӕ мад хорз хъуыды кӕны, ӕддӕмӕ, дам, нӕ куыд ратардтой ӕмӕ, дам, нын нӕ дзаумӕттыл куыд хӕлоф кодтой, хӕдзары дзаумӕттыл. Бынӕттон цӕрджытӕ. О, стӕй ма сӕ зонгӕ дӕр кодта ӕмӕ ма термӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уже 100 азы цӕудзӕни ацы хӕдзарыл. Кӕд гыццыл фылдӕрыл цӕудзӕн, уӕддӕр ӕй нӕ зонын. Раджы онг уыцы дзаумӕттыл никӕй хӕдзары сӕмбӕлд? Сымбӕлди-иу, фӕлӕ-иу сӕ кой дӕр арӕх ракодта. Стӕй сӕм-иу раздӕр фсинтӕ дӕр нӕ уыди, мӕ сӕм-иу фсин дӕр уыди. Уӕвгӕ та нӕ ныхас цӕмӕй райдыдта? Ам уыдис, дӕ мадӕн ӕртӕ чъири кодтой, уӕд федтам рагон дуар. Ома сымах кӕрты дуар баивтат, фӕлӕ къул ныууагътат, кирпичы амад къул. Ды цалцӕггӕнӕн куыстӕ кодтай ӕмӕ уӕдӕй барӕй ныууагътай уыцы къул? Хер ладок раст куы зӕгъон, уӕд хертӕккӕ ӕз ног амайын куы райдайон, нӕ, уӕддӕр иуӕй фӕрӕзтӕн хъӕуы, хцайын хъӕуы, нӕ, иннӕмӕй та афтӕ не скӕндзысты. Фӕлӕ йӕ хъахъхъӕдтон мӕ бон цы у, уый. Стӕй ма кӕд ӕрбацӕйцыдыстут, уӕд ӕй федтат, уым ис ӕндӕр кирпичы амад. Ӕмӕ ам хӕст куы цыди, уӕд дзы бомбӕ рхаудта мӕнӕ ам кӕмдӕр, лӕппу дӕр ма дзы, саби дӕр ма дзы фӕмарди. Ӕмӕ уӕд уортӕ уыцы къул ахаста, стӕй ӕддаг къултӕ фӕиртӕста иу гыццыл иу афтӕ аздиттӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ мах сфӕнд кодтам, райхалӕм ӕй ӕмӕ йӕ ногӕй йӕхи дурӕй самайдзыстӕм, куыд у, афтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ халын куы райдыдтам, уӕд дур кодта пырх, нӕ бонӕй не сси райхалын дӕр. Ме уӕд ныхъхъуытты уагътам, ӕмӕ хосы астӕуӕй уый рауади ӕндӕрхуызон кирпичӕй. Уже мӕнӕ 10-20 азы размӕ газтӕйтӕ куы рбауагътой, уӕд ын зӕгъын скӕнӕм, зӕгъгӕ, условитӕ ӕмӕ йӕ хой тыххӕй ӕрцыди хосы къул афтӕ хӕлд. Хӕдзар та йӕ къул баззад. Къул баззади, кӕрты дуар дӕр баззади, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма мӕн дӕр батондзӕни хосы кӕрты дуар. Фӕлӕ ма диссаг цы у, ацы агъуыстытӕм фундамент нӕй. Афтӕмӕй уже куы зӕгъын, 100 лет сыл точно цӕудзӕни уже. Афтӕмӕй амад сты зӕххӕй. Ӕмӕ ма йын йӕ фундаментмӕ дӕр фундамент нӕ, фӕлӕ уый уарын дон нӕ хордта, ӕмӕ уӕддӕр ӕй бахъахъхъӕнӕм, зӕгъгӕ, йӕ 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 фундаментыл сывӕрдтам уӕртӕ ахӕм дур. Ӕнӕуи та, зӕгъын, йе рсахорӕн винска мӕ мӕ нӕ фӕндыди йӕ разӕн фесафон, уой мӕ нӕ фӕнди. Стӕй хер куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕй бирӕ кӕстӕртӕ дӕр. Кӕддӕр куыстӕй ӕрцыдтӕн мӕ мӕ мад афтӕ зӕгъы, диссаг, дам, дын зӕгъын мӕ зӕгъынц. Уӕртӕ рудзынджы цур, дам, бадтӕн мӕ, дам, дуар байгом-байгом кодта чидӕр, мӕ, дам, ӕм рацыдтӕн. Мӕ, дам, мӕ хатыртӕ ракуырдта, мӕ, дам, мын афтӕ зӕгъы, мӕхӕдӕг, дам, строитель дӕн. Ӕмӕ, дам, хӕдзӕрттӕ скодтон. Мӕ мӕ лӕппу чи у, уый хӕм чи уыди, абон дӕр ӕй нӕ зонын, мӕ лӕппу хӕуылты, дам, ӕрцӕйцыди. Хердӕм мӕ бакъуым кодта, ахӕм кӕрты дуар скӕнӕм. Ӕмӕ уынӕг ӕрцыди мӕ, дам, ма иу хатт ӕрцӕудзынӕн. Афтӕ кирпич дӕр бӕргӕ фӕкодта. Гъер уыдонӕй хуыздӕр зонынц, куыд у, цы у, уый. Ӕмӕ, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕсивӕд чи у, уыдон махмӕ уӕддӕр Аргъ кӕнынц рагон дзаумӕттӕн. О, мах гъер ӕз уыцы возрасты ӕвӕццӕгӕн куы уыдтӕн, уӕд мӕм нымад дӕр нӕ уыди, мӕнӕ зӕронд у, мӕнӕ ну, йӕ аргъ ын нӕ зыдтон. Мӕнӕ гъер куыд зонын, мӕм гъер куыд дӕй хъахъхъӕн, раздӕр афтӕ нӕ хъахъхъӕдтон. Чи зоны, азтӕ рӕзтысты ӕмӕ уыдонӕй ноджы саив кодтой. Гъер куы зӕгъын, гъер мӕ фыд чи у, мӕнӕ мӕ фыд кӕй балхӕдта, уыдон дӕр мӕм ӕппарын нӕ цӕуынц. Кӕд уыдон ахӕм хӕдзардзаумӕттӕ не сты, рагон хуызӕн. Азтӕ куы рацӕуой, та уыдон дӕр замантӕй дзаумамӕ хаудзысты. Ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уӕддӕр хер мӕ. Зоя, дон дӕ кӕрт у дидинӕгдон нӕ, фӕлӕ равзӕрста мын ацы къуым, ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, уый тыххӕй ма мын ацы сис дӕр рагон сис у, нӕ? О, ацы сис уираг дурӕй конд у ӕмӕ ахӕм уыди самандурӕй амад. Ӕмӕ куы зӕгъын, йе рхӕсты рӕстӕджы куы уыди, уӕд фехӕлдтытӕ кодта ӕмӕ йыл куыддӕртӕ самадтой. Стӕй йӕ уӕд сӕфтытӕ самай кодта. Мын ацы къул нӕ фехӕлд. Уыцы къул нӕ фехӕлди. Срӕмыгъты дӕр дзы цыдис, фӕлӕ къул фидарӕй Уый дӕр фидарӕй фӕлӕууыди, стӕй уӕртӕ кӕрты дуарӕй хӕдзары йедмӕ чи, уыцы къул дӕр астӕуӕй, уый дӕр ахӕм дурӕй конд у. Мӕ уый дӕр нӕ фехӕлдтон. Ӕз дын куы зӕгъын, йӕ райхалын уыди тынг зын. Ӕрмӕрды бон загътай, рагон дзаумӕттӕ мӕ фыд кӕй балхӕдта, уыдон хъахъхъӕн, фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсты, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъынц, Лада тӕбӕгъимӕ цӕмӕ бады, зӕгъгӕ. Ацы тӕбӕгъ дӕр хуымӕтӕджы нӕу. Ерын кӕд исти хъусы йӕ змӕлд дӕр, уд дзы бацыдис цыма афтӕ у. Радзур ма ацы тӕбӕгъы тыххӕй. Ацы тӕбӕгъы ӕз хӕм ӕрбаййӕфтон, ацы хӕдзары мӕ мадӕй хъахъхъӕдта. Мӕ иу фарс уыди ӕвӕрд. Мӕ ӕз рахастон, ныхсадтон ӕй, мӕ мӕм тынг рӕбинау ӕвӕрд у. Диссаджы дзаума у, раст зӕгъгӕ, мӕнӕ Мӕ дӕр цӕуы сӕдӕазӕй фылдӕр. Бӕрӕг уый тыххӕй, ӕмӕ мын куы загътай, ахӕм хӕзна ис уӕ хӕдзары, зӕгъгӕ, уӕд ӕм ӕркастӕн Кузнецов на Волхове, зӕгъгӕ, ӕмӕ арӕзт у 1890 азӕй 1930 азты онг мӕнӕ йӕ сӕрмагонд нысанмӕ гӕсгӕ. Уыцы рӕстӕг сӕ кодта Кузнецов, зӕгъгӕ, ахӕм амалхъом адӕймаг уыдис. Зындгонд амалхъом адӕймаг Иван Кузнецовӕн йӕ фыдӕлтӕ рагӕй уыдысты фарфор ӕмӕ ӕлыгӕй конд дзаумӕттӕ уадзӕг. Сӕ конд тӕбӕгътӕй хордтой уӕды рӕстӕджы паддзахты бинонтӕ. Иван уыд Кузнецовтӕн се ртыккаг фӕлтӕры минӕвар. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд, йӕ фыдӕлтӕ цы куыстыл хӕст уыдысты, уый. Афтӕмӕй ӕстӕсаздзыдӕй кусын райдыдта йӕ фыдыфсымӕры фабричы. Фондз азы фӕстӕ та фӕфӕлтӕрджындӕр, байгом кодта хи куыстуат Новгороды губернийы. Цӕмӕй йе рвад Матвеимӕ кӕрӕдзийы ма хъыгдарой, уый тыххӕй ныхасгонд уыдысты, Матвей йӕ фабричы уагъд дзаумӕттӕ Мӕскуыйы ӕмӕ бӕстӕйы хуссарварс кӕй уӕй кӕндзӕн, Иван та Сыбыры. Сӕ конд дзаумӕттӕ уӕвгӕ дӕр хицӕн кодтой. Иваны хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ тӕбӕгътӕ ӕмӕ цайцымӕнтӕ урс ма уыдаиккой. Стӕй сӕ хъуамӕ пайда кодтаиккой рӕстӕмбис кӕнӕ та мӕгуырдӕр уавӕры чи цӕры, уыдон. Фӕлӕ уыимӕ сӕ хӕрзхъӕддзинадӕй цауд хъуамӕ ма уыдаиккой. Иван Кузнецов йӕ тӕбӕгътыл ӕнӕмӕнг ныв кодта, быдырты чи зайы, ахӕм хуымӕтӕг дидинджытӕ. Раст ахӕм дӕргъӕццон тӕбӕгъ йӕ заманы ӕрбахауд Бӕтӕгаты Зояйы мады фыд Моргуаты Ахмӕты хӕдзармӕ. Кузнецовтӕ сӕ конд дзаумӕттыл ӕвӕрдтой нысантӕ. Уый руаджы бинонтӕ базыдтой, кӕд ӕмӕ кӕм арӕзт дзаума у. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнимӕ тӕбӕгъ уагъд у 1890 азты. Афтӕмӕй 130 азӕй фылдӕр Зояйы мад Тамара, ныр та Зоя йӕхӕдӕг, хъахъхъӕнынц ацы хӕзна. Цы зӕлтӕ дзы райхъуысы, уыдон раст цыма ӕнусты сӕрты атӕхынц, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Мӕнӕ афтӕ куы бавналай, уӕд раст цыма дзурынмондаг у, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ алы равдыстыты кӕмӕ вӕййын, уыдоны бафӕрсын, барӕмӕй хӕдзар науӕй кӕндзынӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, мын ацы тӕбӕгъ дын чидӕр ӕлхӕны. Не ратдзынӕн. Йе рхца Уӕд та ма дын милуан дӕтты. Михер милуан цы у? Милуан райсом реформӕ уыдзӕни мӕ фесӕфдзӕни, ахӕмӕттӕ. Фӕлӕ уадзын уа, чи цӕра, кӕд ӕй ӕмбара. Цалынмӕ ӕз ӕгас дӕн, уӕдмӕ ӕз никӕмӕн ратдзынӕн. Лӕууӕд ацы хӕдзары, лӕууӕд, чи дзы цӕра. Мадам, куыд кӕсы уӕ кӕстӕртӕ уыдонӕй? Нӕ кӕстӕртӕ чи у, иу чызг нын и, ӕмӕ уый дӕр афтӕ фӕзӕгъы. Мӕн ӕппындӕр ницы хъыгдарынц зӕронд дзаумӕттӕ, уадз ма сӕ куыд дӕ фӕнда, афтӕ. Рагон дзаумӕттӕ кӕд ӕгомыг сты, уӕддӕр бирӕ цаутӕн сты ӕвдисӕн. Моргуатӕй чысыл уӕлдӕр цӕрынц Бӕтӕгатӕ. Сӕ хӕдзарыл сын сӕ фӕд ныууагътой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕвзарӕнтӕ. Ныр дӕр асӕй чысыл нӕу, фӕлӕ уӕды рӕстӕг та уӕвгӕ дӕр цъӕхсӕр хӕдзар дардмӕ дӕр бӕрӕг дардта. Ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм азты дзы хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой госпиталь. Хӕст куы райдыдта, уӕд мӕнӕ нӕ уӕле стыр хӕдзар и, уымӕн йӕ бӕрзӕнд у махонӕй бирӕ стылдӕр, бирӕ стылдӕр. Ӕмӕ скъола уыди йӕ тӕккӕ бакомкоммӕ, зӕронд скъола. Ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд уым уыди госпиталь. Рынчынтыл ластой, цӕфты ластой уыцы госпитальмӕ. Ӕмӕ сын фаг куы нӕ кодта, уӕд сӕ уыцы хӕдзары вӕрдтой. Уырдӕм уым дӕр госпиталь уыди. Йе сӕ хостӕ йедты, стӕй иннӕ хабӕрттӕ чи сты, уыдон та уӕртӕ Госсарайы уыдысты. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕн ацы агъуысты дӕр. Ерӕй мӕ мад куыд дзуры, афтӕ. Ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, диссаг-иу касти, ӕмӕ сӕ-иу фӕндыди уыдонмӕ дӕр. Мӕ мад ӕмгар чызг уыди, ӕмӕ сӕ-иу фӕндыди исты сын ӕххуыс кӕнон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уынгмӕ нӕ уагътой, ӕвӕццӕгӕн дзы машинӕтӕ дӕр цыди, ӕнӕуи дӕр салдӕттӕ дӕр дзы цыди, ӕмӕ сӕ уынгмӕ нӕ уагътой. Мӕ сӕ-иу исты куы хъуыди, уӕд нӕ фӕстӕ дон цӕуы, мӕ ууылты чъылдымты ссыдысты дуканимӕ, мӕ та ууылты рцыдысты. Хӕсты заманы уӕддӕр ӕрыссӕдз азы йыл кӕд цыди мӕ мадыл, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дзаумайы мӕт ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди, дзаумайы хъахъхъӕныны мӕт, фӕлӕ цӕмӕй фӕуӕлахиз уой, ууыл архайдтой. Бузныг дын. Дӕттын дын дӕ хӕзна фӕстӕмӕ дӕ къухмӕ, хъахъхъӕнут ӕй. Уӕдӕй нырмӕ бирӕ азтӕ рацыд, фӕлӕ абон онг дӕр ивгъуыды фидиуджытӕ фидар сты, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ хъахъхъӕнынц адӕм, суанг ма дуары хӕцӕнтӕ дӕр. Иу ӕмбисонды хъуыды зӕрдыл ӕрбалӕууы: ивгъуыдыл чи узӕлы, фидӕныл дӕр уый хъуыды кӕны. Ӕмӕ кӕд сымахмӕ дӕр зынаргъ ӕмбӕлттӕ ис цы дзаумӕтты тыххӕй радзурат, уый, уӕд нӕм фыссут нӕ сӕрмагонд сайтмӕ, равдыст заманай дзы фӕнысан кӕнгӕйӕ, ӕнӕмӕнг сымахмӕ дӕр зындзыстӕм.